Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y trydydd Sul yn nhymor yr Adfent. Dros y Suliau diwetha i ni wedi bod yn cynnau'r canhwyllau ar dorch yr Adfent a heddi ni'n dod at y drydydd cannwyll sef cannwyll llawenydd. Gadewch i ni barhau gyda'n harfer o ddarllen y garol hyfryd yma o waith Robin Gwyndaf gyda'n gilydd. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir. Goleuwn y gannwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n gannwyll ein gobaith, ac Iesu Fab Duw yn rhoi i ni'r golau i'n harwain i fyw. Mae eto yn Adfent a'r gannwyll o hyd, goleuo mae hon yn nhywyllwch y byd. Mae'n gannwyll ein heddwch, ac Iesu, Fab Duw, yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Mae geni yr Iesu fel twf brigyn hir, neu haul cynta'r gwanwyn, rôl gaeaf mor hir. A'r gannwyll sy'n olau, mae honno o hyd yn gannwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Yn y dechreuad yr oedd y Gair. Yr oedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod drwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd yn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu. Daeth dyn wedi'i anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth ef yn dyst i dystiolaethu am y goleuni er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth yn dyst i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni, sydd yn goleuo pawb, eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod drwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer a'i derbyniodd, Rhoes iddynt hwy, y rhai sydd yn credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi eu geni nid o waed, ac nid o ewyllys gŵr, nag o ewyllys cnawd, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. A gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y Tad. Seren Bethlem dirion deg, Ddaeth i lawr i blith y sêr. Mae Creawdwr mawr y byd, Mae Cynhaliwr pawb ynghyd, Mae Iachawdwr dynol ryw, Heddiw gyda ni yn byw. Brenin y brenhinoedd yw, ble mae'r plas y ganed Duw, ble mae baban pur y nef, yn y preseb wele ef. Codwyd ninnau hyd y nef, Yn ei ostyngaethrwydd ef, Sych dy ddagrau, enaid trist, Do, fe aned Iesu Grist. Gyda'r Nadolig yn agosáu, nid yw Llundain yn brin o oleuadau Nadolig. Maen nhw ym mhob man, ac yn ddigon o rhyfeddod. Mae'r strydoedd a'r siopau yn llawn addurniadau. Wrth i mi gerdded drwy'r ddinas, mae'n hyfryd clywed sain y bandiau pres yn cyflwyno carolau ac yn gosod y naws priodol wrth i bawb brysio le i le. Yng nghanol holl rialtwch yr ŵyl, mae'n anodd peidio â sylwi ar y goeden Nadolig enfawr sy'n sefyll bob blwyddyn yn dalsyth ar Sgwâr Trafalgar. Rhodd yw'r goeden gan wlad Norwy ers 1942. fel arwydd o ddiolch am gefnogaeth Prydain i Norwy yn ystod yr Ail Rhyfel Byd. Caiff y goeden ei thorri i lawr mewn seremoni arbennig yn Norwy, ei chludo mewn cwch i Brydain, ac wedi cyrraedd Llundain, ei chodi ar Sgwâr Trafalgar. Cynhelir seremoni arbennig ar y dydd Iau cyntaf yn Rhagfyr i oleuo'r 500 o oleuadau sy'n cael eu gosod arni. Daw'r goeden Nadolig ar Sgwâr Trafalgar yn ffocws ar gyfer canu carolau yn Llundain bob Nadolig, gyda nifer o grwpiau yn codi arian i elusennau amrywiol tra'n canu yn ei chysgod. Tra bod y traddodiad o osod coeden Nadolig yn y cartref yn deillio'n ôl i'r unfed ganrif ar bymtheg yn yr Almaen, lle'r oedd Cristnogion yn dod â choed bythol wyrdd mewn i'w cartrefi, gan addurno eu canghennau neu'n creu pyramidiau Nadolig allan o bren. Y gred yw taw'r diwygiwr Protestannaidd Martin Luther fu'n gyfrifol am addurno'r coeden Nadolig a chanhwyllau arni am y tro cynta'. Tra'n cerdded yn ôl i'w gartref un noson, fe'i syfrdanwyd gan ddisgleirdeb y sêr yn pefru o uwchben y coed bythol wyrdd yn y pellter. Er mwyn dangos yr olygfa hynod o hardd i'w deulu, fe gosododd coeden yn ei gartref, a gosod canhwyllau ar ei changhennau. Mae'r canhwyllau, neu'r goleuadau erbyn heddiw, Ar y goeden hefyd yn cynrychioli golau'r seren a arweiniodd y doethion i Fethlem adeg geni'r baban Iesu. I mi, fel Cristion, mae golau yn bwysig iawn. Mae golau yn arwydd o obeth yn yr amseroedd anodd ac yn ein helpu ni i weld y ffordd ymlaen. Fe ddywedodd Iesu, Fi ydy goleuni'r byd. Bydd gan y rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwen nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Un arddangosfa o oleuadau Nadolig yn Llundain sydd yn fy rhyfeddu i bob blwyddyn yw'r angylion sydd yn hongian a'u hadenydd ar led o'r naill ochr o'r Stryd Regent i'r llall. Maen nhw wir yn werth eu gweld. Mae llawer o sôn am angylion yn y Beibl. Ein dealltwriaeth ni, Gristnogion, yw bod angylion yn arwydd o ymwneud Duw â ni, yn arwydd o ddiddordeb Duw ynom ni, a'i awydd i'n harwen drwy fywyd. Mae i'r angylion le amlwg yn hanes y geni. Gan taw nhw a fu'n gyfrifol am gyhoeddi'r newyddion am enedigaeth Iesu i'r bugeiliaid. Ydych chi'n credu mewn angylion? Nid rhyw rai sy'n gwisgo gwyn a chanddynt adenydd ac eurgylch o amgylch eu pennau. Yn hytrach, pobl sy'n trosglwyddo negeseuon i ni oddi wrth Dduw. Mae'n bosib ein bod yn dod o hyd i un yn ein cydwybod. Un sy'n gwneud i ni oedi ac i feddwl, ac i ystyried. Y llais mewnol hwnnw sy'n ein rhwystro rhag gwyro oddi ar lwybr Duw. Neu efalle bod yna angel yn ein hymyl, mewn ffurf aelod o'r teulu. Duw yn gweithio drwyddynt, a'i neges yn cael ei throsglwyddo drwyddynt, a'i ewyllys yn cael ei gyflawni ynddynt. Ond am y tro, ac ar drothwy'r Nadolig am flwyddyn arall, fe gofiwn am y neges fwyaf a gyhoeddwyd i'r byd erioed, oddi wrth Dduw, a thrwy'r angylion, fod y Meseia wedi ei eni, a'i ewyllys wedi ei gyflawni. O deuwch, ffyddloniaid! O cenwch, angylion! Cenwch gorfoleddwch! O cenwch chwi holl ddinasyddion y ne', Cenwch gogoniant i Dduw yn y goruchaf. O deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn Grist o'r ne'. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, diolchwn i ti am i oleuni dy ogoniant dywynnu arno ni yn Iesu Grist. Diolchwn fod dy oleuni wedi gwawrio ar dywyllwch ein byd trwy dy air yn Nghrist Iesu, i roi ni olwg ar ogoniant dy gariad, i wasgar tywyllwch ein hanobaith, i ddeffro'n meddyliau i'th geisio, ac i roi ni weledigaeth o ddynoliaeth wedi dyrchafu i ogoniant. Cymorth ni o Dduw yn llewych dy oleuni i ganfod y ffordd at Iesu, ac yn ei gwmni ef, y ffordd i'r bywyd. Arglwydd, i ni'n cyffesu fod ofon y goleuni arnon ni ambell waith. Mae e mor ddisglair, mae e mor dreiddgar. Ac i ni'n poeni o bryd i'w gilydd fod i bylydre yn goleuon meddyliau dirgel ni, ac yn goleuon cymhellion anheilwng a'r cilfachau tywyll hynny sydd yn ein bywydau ni bob un. Tywyno arnon ni, Arglwydd, dinoethna'n heogrwydd, dangos i ni ein hangen, a gosod ni ger bron disgleirdeb dy drugaredd. Arglwydd, i ni'n gweddio dros bawb y mae goleuni yn brin yn eu bywydau ar hyn o bryd. A bobl hynny sydd yn unig, y rhai sydd wedi cael eu llethu gan swildod a nerfusrwydd, y rhai sydd mewn afiechyd a gwendid, y rhai sy'n anobeithio am wellhad ac yng ngafel nos dywyll i pryderon. I ni'n gweddio dros y rhai sydd mewn amheuon ac ofnau, y rhai sydd wedi colli golwg arnat ti, ac yn methu gweld ystyr na diben i'w bywyd. Ac yn ni'n cofio am bawb sydd mewn tlodi a newyn heddi. Y rhai sydd wedi cael eu llorio gan eu hamgylchiadau ac yn dioddef oherwydd trachwant eraill. Arglwydd Iesu Grist, goleuni'r byd. Rho oleuni i'th blant ym mhob man heddi. Gweddïwn ar i bawb ym mhob man ganfod llawnder a llawenydd bywyd o fewn teyrnas loyw Iesu Grist. Clyw ein gweddi felly o Dad, ac arwen ni yn ystod y tymor Adfent hwn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, y gair a ddaeth yn gnawd ac a breswyliodd yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gadewch i ni weddio gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch arbennig i Elin am y myfyrdod ac i Rhian am ddarllen. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.